It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it. Ikwekwezi FM, Sisonke Midday Cruise na Kingdom Mkhabela. Kingdom Sifiso Mkhabela, ndekade lala ngalokukhulu ukuthula. Bobathandze bantfu bongapretendi. Bakhona bantfu bokuthi uma ngabe ubabuka, uphilisana nabo, usebenza nabo, malungu emndeni, ubone ukuthi lo soyafostela ukuthi akuthandze, kepha wena bowunemoya bonelithando lebantu. Sisho sesilumbi sithi, "Take care of these little things and bigger things will take care of you." Tinakekele tintfo letincane. Intfo lekumele siyifunze kuwe ukuthi ushiye emhlabeni, kepha ngembi kokuthi ushiye emhlabeni ucelebrate impilo yalomnye umuntu. You celebrated one of your colleagues' success. Lilanga leli bengakacabanga ukuthi litawufika, bengingatiboni ngilomnye umuntu ome studio namhla ngishona ngumlayeto ngawo mfana kithi, kepha la ukhona khona sibuke sonke, uchubeke ngelifiso takho lebo ufuna ukuthi utifise kusitendeke, uchubeke unakekele umndeni wakho namake ekhaya bohlala ukhuluma ngayo, umakhela indlu nemaphupho onke labo unawo ukuthi ufuna kuwafeza. Sakuncanywa boy, sitakuthi bona phambili. Kingdom Sifiso Mkhabela Pununu, ligama lebelisisebenzisa mina nawe ngasonke isikhathi nasihlangana nje. Ngilokuhle kodwa loyokukhuluma kimi, ngilokuhle kodwa loyokuphakamisa, ngibone nami ukuthi injongo yami lengitele emhlabeni iyenakala uma ibonwa ngilabanye. Lala ngikuthula, ufike wenta imark emsakatweni Gwalagwala FM. Siyabonga ukuthi-ke uniketwe leli thuba kutosijoyina nathi sithole loku lokuncane lesikutfolile la kuwe. Mkhabela, sibonga ukutitfoba kwakho, sibonga lithando lwakho, sibonga kuba ngulo muntu lo bowunguye, ikakhulukati kulabo bowusebenza nabo nakuwo wonke nje umuntu. Sibonga kukhombisa lithando ngalokwecile. Bowungasingi lo muntu wokuthi nangabe umuntu kunalokuhle lakakwendako umfihlele ngaso sonke isikhathi. Ungulo muntu wokuthi kube nguwe lome phambili, ushaye itandla, umbongise ngaloko lokuhle lakakwendako. King, anginawo lamanyenti. Kubuhlungu kakhulu ngendlela emangalisako, ngathi ngiyaphupha. Lala ngekuthula, hambe kahle Mkhabela, ngohlala ngikukhumbula, songibida ukuthi sesimi. Ulale ngekuthula. Ngisaza kudlulisa emavi okuvelana nemndeni wakamkhabela, ngithi Kingdom, uyidlalile inzima mfana. Sikhala sibanyenti, sikhala nemndeni nebangane, tihlobo, ukuthi cha, sibona ngathi sisuke samucwa la licatha emlonyeni. Lihambo beliseseluthe mnakethu, kepha ngithi lala ngalokukhulu ukuthula, siyahlangana ngalokudako. Kingdos, bengubita njalo ngingasebenzisi ukuthi Kingdom. Lusendvo lwakho lwathina lusiboleka wena, sabona kuthuthuka nekukhula kwemsakato liGwalagwala FM. Bongisi nangifika la njalo ngemasonto ukuthole ufike kuqala. Phumula Kingdom, kufanele ukuthi uphumule, umoya wakho akube nekuthula la ukhona khona. Kingdom Weekend Rap. Into ngihlala ngimkhumbula ngayo nje inhlonipho yakhe ebekanayo egwalagwaleni, ukuthi noma ngena nje wonke umuntu wangena ambite ngabhuti. Sibathandi beGwalagwala FM, silimele kakhulu ngalo msakato wethu lohambile simthandana kangaka. Sithi kuye uNkulunkulu kungathi angaba naye lapho aya khona. Lokulunga kwakhe bekade akwenza la emhlabeni akwenze naphambili. Ngimbonga luphelela kakhulu. Amen. Hey. Hey, kusile egwalagwaleni. Hawu nkosi yami, sikhala kunye nani egwalagwaleni. Siyabona tinkabi ledonsako egwalagwaleni tiyahamba. Hawu nabakithi. Asathi sesitawenda njani manje, sithi madudu emndenini wakamkhabela. Madudu bokhonkosi, madudu bona bongwane, madudu bona bonkosi. Matekwa ngomane eSwatini emachibini. Usile mlaleli, bengumlandzelo wakho lwa Kingdom every Saturday, Sonke Midday Groove. Mfowethu, ungakhethi umsebenzi, ama-email, ama-SMS, Facebook, bofundza konke ukukhombisa umsebenzi wakho siyawuthanda. Mfowethu, usebentile, ubekile induku ebandla, ungathi ungalala khona uphumule, kodwa akujwayeleki mfowethu. Siyakukhumbula, sohleli sikuthanda mfowethu, impilo injalo, kodwa lala uphumule mfowethu. Lolo khulumako anjalo uzetha lapinari. Kusile egwalagwaleni, ngiyanibingelela. Ah, basakadi bethu, silimele kakhulu sibalaleli beligwalagwala, siphuke kakhulu. Nathi sigcwalisa amafu ukudududa sibalaleli beligwalagwala emndenini wakamkhabela. Siyadududa kakhulu, sithi indoda ilale kahle. Indoda lena beyihlekelela nayisemsakatweni, yonke into yayo nje uyayibona sibiyenta ngenjabulo. So silahlekelwe kakhulu, uNkulunkulu akathole umusa emndenini wakaMkhabela. Ngithulane Shabangu ngiphasi inyongane, ngiyabonga kakhulu. Amen. Umsebenzi wakho uyatikhulumela chawe lala ngemusa. Will always lead you home. For experience emsakato Ligwalagwala FM on the ones and twos kuna Kingdom every Saturday kusisonke Midday Grooves. Kodwa ke manje usibamba ku YouTube, usibambe na ku Facebook. Follow us on Twitter @ligwalagwala FM. House.